Pulano nongni channel belai hambai tam hingkai koyekdin age belekene chini o ramsogat ni prothom no ramsogat ni lukorno koinai jotono sari kaham tam hingkai lai thanai rogo belekeno chino jaga tokola tenreti tetai tobikha rajniti tam hingkai karon hingkai ang je nungmani hingkai belekeno chini kaisa borong gonang MLA o belekeno chini bagi speak kam khai tongo bono kisakhano hanang pinang kok salayo jat salayo tai tekhe chini chini sar felang bu belai hambai tam hingkai bono bo sagango chini hastipapo bin no khitaro hunai bono belekeno kokro awai khai obo tomonogoi ang tiniti gilia ang tini chini kalikisno falgna baringai tabuk chini ibu dog belekeno judi chini MLA tewaisa hanang pinang khai ka hangkai atapada kok sa hangkai chini ramsogani juboroktai nasik tonglak obo hai kokta satu tam hingkai usango thanai bajal barintei kaisa chini MLA phai MLA no kaso un sapo ken ni MLA kaso ya karon hingkai bini logi tongnai je bikas ni logi tongnai dono kaisa bo kaisa asami hinei tongo o asami no rom ni hinei se chini borok thango aing biching tam thaka koyekjon boni borok a jaga tewaisa nahang koi samani tam hingkai borok boni borok se 150 jona borok tongpo bai to duijon haka hangkai bai 150 tapo hangkai 300 jon hoyase aro kun boloina thayable obono ang sanamu songo jodi BJP rok sahos tongka hangkai tini chini o jolai teisa panchayat ni gana o kaisa matham chomoni tongo tai chini collection club o jodi borok boni simi sosol hone o jani paran simi kai phungma hangkai ang borok no challenge khayo je BJP khaine rok no sino o area ni BJP khaine no borok jeng kaisa hangkai jeng goni simano obosya chini MLA je jaga tongo aron borok chini MLA miyati bo jeng kok khnaka MLA hamya kok saw kento MLA jodi upore tabuk tewaisa borok boni ko bono MLA jodi tewaisa bini engase kok sa hangkai chini kalakisno ni borok tai juborok nasik tonglak sara ramchongone taw ongko chnai tai chini MBC chini sar sel no jodi ok jodi pepla hangkai tewaisa hanang pina kok sa hangkai chini ramchongani cherok tai juborok tai nasik tonglak sahos tongkai botini chini oro phai meeting khai photo BJP na a kok sawo abon kesano ko tewaisa jodi no chini MLA no borong ganang chini saron chino jodi hanang pina kok sa hangkai bo cheng abon jawab dinai oborong cheng phiok jagla khambai obono cheng te dukho nango obo hai beleke seleng misa angko khaimani belai cheng dukho nang tongo cheng chini MLA ate kaisa MLA borong ganang no ate khaimani belai sa eklayo omon koinai chini ramchongani BJP rok borok bisi bangya ar masa ar mani hitui phayo je jaga chini jos jaga bisimo nang thangnai di bongni masa mangnisi ase boise borok sawas omon gun koimu songo chini ramchongan lukono ta kiridi bongni borok krei omon guni borok sono tabo ore pore khainai tongo omon guni nang jotono chini je luko nai toneno koinamu songo chini ramchongani borok ta bo krak borok harinai pura एकदम zero balance ke harinai hari bo nadi ambai o kui no repes ang ko bo rek pek khai sai bo ati ating bole rep khai no bo 25 bosor khar tong bole tabu hungkai o BJP ni tola thangai faida khai bo chini borong ore pore khai nai tongo ati haisi an sinmungka ang Sonjit Debroma ang kai block ni youth ni secretary chini ang sao BJP ro hai nai tewaisa samung songo chini o jolai tisa panchayat do bong borok jote char poribar o borok rok no seng joto kaisa goni mano sahos tongkai matham chongmani o phai borok bongni borok chini elkan chini sachung khaito oini borok jote hazal tatu sahos tongnai na ang BJP khaine no miya nugo ang belai tigilia chini sar no belai chini sar MLA no Ranjit sar no belai borok hanang pena kok sawo tai chini suel sano hanang pena kok sawo o hai bondo khai angkai chini o kalekison jubok rok nasik tonglak je jaga sawo aboni seng jawab rithong tu borok ate kokta sato hambai